Izandla zenu bazalwane shaya uNkulunkulu izandla kakhulu. Shalani uMoya oNgcwele izandla ey'nkulu. Shala uJesu iNkosi yamakhosi izandla ey'nkulu. Sishayile uMoya oNgcwele isandla esikhulu egameni lenkosi. Haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu waseNazaretha. Amen. Siyabingelela egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Siyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyanibingelela egameni lenkosi Yesu. Amen. Ake niqhwabele uThixo isandla esikhulu. Hallelujah. One more time asiphinde sishale uMoya oNgcwele izandla kakhulu. Ke sililize nje sikikize senze umsindo ongcwele, umsindo onamandla. Hallelujah. Ayibo hallelujah. Ake nililize kakhulu ke nenze umsindo nithi thank you Jesus. Amen. Siyabonga kakhulu bangcwele. uNkulunkulu anibusise. Siyabonga ukuba khona kwenu. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ibandla lonke. Ngiyabingelela okokuqala bonke obaba, siyabingelela bonke omama, sibingelela bonke abantu abasha egameni lenkosi uJesu, obhuti nosisi. Sibingelele i-praise team yethu, keyboardist bethu, o-sound engineer bethu, i-media team, team yethu protocol, ama-ushers wethu. Sanibonani emhlathuze egameni lenkosi. Sanibona emhlathuze, sanibona. Ayibo sanibona emhlathuze, sanibona. Ake nilize kakhulu nishane uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu ke bangcwele. Siyabonga uNkulunkulu osinikeza ithuba lokuba sibe khona phakathi kwale ndawo. Angazi noma ngizwakala kahle yini. Ngiyezwakala bazalwane. Kahle, loud and clear. Amen. Ake nishale uNkulunkulu abekho ke laba baye basenzele. Ngibonga igama lenkosi. Bazalwane icinci phakathi kwethu nayo ikhona. Ake nishayele izandla icinci. Amen. Amen. Bangcwele siyabonga uNkulunkulu, ngicela ukuthatha leli thuba sibingelele nabefundisi inceku zenkosi nabo ngicela sibashayele izandla kakhulu. Mphathi wami baba uMbhamane, baba uNhlanzi, umfundisi inkosi yami, ngicela simshayele isandla. Mfundisi uMnguni, ngicela simuphe isandla esikhulu. Mamfundisi uMngomezulu, ngicela simuphe isandla egameni lenkosi. Nakho singakahlali phansi, ngicela ubingelela abantu ababili abathathu ukuthi kubona sawubona makhelwane, wazwa muhle namhlanje phakathi kwengubo emhlophe egameni lenkosi uJesu. Hayi suka, yabona bagqoka ingubo emhlophe. Hayi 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 hayi, ngiyanivuma nina enigqoka ingubo emhlophe egameni lenkosi uYesu. Haleluya. Nakho-ke, nakho-ke, shayelani izandla nishayele uNkulunkulu. Amen. Haleluya. Singahlala phansi bazalwane ebukhoneni benkosi yethu uJesu Kristu, inkosi enamandla. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu once again ukusinikeza ithuba lokuba sibe khona phakathi kwale ndawo. Siyambonga uNkulunkulu ngabo bonke abantu abathe bathatha isikhathi sabo beza enkonzweni bazokhonza uNkulunkulu. Kubalulekile ukukhonza uNkulunkulu especially kulezi nsuku zokugcina egameni lenkosi. Ibandla liyalungiswa manje, selungiselwe ukuya ekhaya ezulwini egameni lenkosi. Isikhathi ke manje sokulungisa ngoba masinyane inkosi iyabuya. Lokhu kufanele sibokukhuluma, singahambi isikhathi eside sikhonza uNkulunkulu singakhulumi ngokubuya kwenkosi. Ivangeli lokubuya kwenkosi liyindlala kulezi nsuku. Abantu befundisi asisashumayeli Ngokubuya kukaYesu, lokhu kwenza ukuthi abantu bahlale banethezeke kanti umzuzu usuphelile. Amen. Singakhala noma ngabe kunini manje, icilongo nje selingakhala bese siyathathwa, siyahlwithwa, siya ekhaya ezulwini. Sonke thina esikhonza uNkulunkulu, sonke thina esikholwa kuNkulunkulu, silindele usuku olukhulu ngenye imini lapho khona esobe sibonakala emazulwini, sibonakale phambi kwenkosi. Ngiyalisaba lolo suku lapho khona kube nganakufa, kunganakugula, kunganakunxanwa, kunganakoma, lapho nje siya endaweni esoloku nje sithi masiyibuka sithi, "Wow, Nkosi yami." Kodwa lesi yabona sobe simangazwa nje ukubona nje ingilosi zihamba zindiza zithi. Kodwa nathi ke ngalezo insuku, lithi iBhayibheli, siyawuhlwithwa sifane naye. Kusho ukuthi ke impiko zethu kwamanje azikabonakali, kodwa mzukwana uJesu ebuya impiko zethu ziyobonakala, siyondiza sihlangane naye emafini. Ake nemqhwabele isandla esikhulu. Amen, praise the Lord. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, uNkulunkulu anibusise nonke. Angizukumosha isikhathi. Usuku olukhulu nolubalulekile ngendlela emangalisayo, usuku namhlanje lokuseva isidlo senkosi. Isidlo senkosi yilokhu abanye bathi umthendeleko muthanda, isidlo senkosi noma umthendeleko noma i-Holy Communion, kuya ngokuthi uyibiza kanjani. Kodwa thina-ke sikhule ngegama elithi umthendeleko. Umthendeleko uyisidlo senkosi. Alibongwe igama lenkosi. So usuku-ke olukhulu olubalulekile lokuhlanganyela etafuleni lenkosi, lapho sobe sidla khona umzimba, siphuza igazi lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Ngizofundisa nje namhlanje kafushane, ngiveze izinto ezibalulekile ngesidlo senkosi. Oh, bengithi ufuna ukubuza ukuthi ukephi ya, ngoba kunanamagama la esiwasebenzisayo kumthendeleko. Manje amanye mawuwabiza ngesilungu, engathi angaba khona umuntu mhlambe ongalichaza ngesiZulu so that libe ne-meaning, lizwakale kahle kubantu. Sanibonani bazalwane? Ayibo, sanibona emhlathuze. Ayibo, molweni emhlathuze. Kaniqhwabela uYesu isandla esikhulu namhlanje. Amen, haleluya. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Nkosi mamfundisi ukhona namhlanje phakathi kwethu. Okay, la last week bengekho ke last week, kodwa siyabonga nenkonzo yakhe, Nkosi yami, yahamba kahle eGoli. Hayi, bamthwala ama-eagle, Nkosi yami, bamzama. Hayi, kodwa mamfundisi, hawu, kodwa ama-eagle, ake nishala ama-eagle izandla. Hayi, kwakonakele, hayi, kwakonakele eGoli. Babuya Sunday e-eagle, bafika baqhubeka laba abagcine khona. Ngathi kuphuma inkonzo, bangitshela abazalwane, bathi, "Hayi, bekonakeleke namhlanje." Yabo apostoli bafike bonke babakhulekela, abanye bacasta imimoya. Ngathi nazo-ke kusho ukuthi lapha kimi khona ongamadimzanyana bokuloku kuyifihla fihla, kanti abompostoli bazokubamba. Tshela umakhelwane, naloko kuyifihlile kuzovela namhlanje. Haleluya, praise the Lord. Sisho ukuthi ke bangcwele, siyabonga. Nakho nje ngifuna ukungidlulisa kulezi nsuku zokugcina, Nkosi yami. Sesibheke ekupheleni konyaka, sesiya ekupheleni konyaka. Nikhona bazalwane? Siyawuvala ke unyaka, kodwa ke asivali e-eagle. Ngicela abantu bakuzwe kahle lokhu. La ekhaya uKhisimusi, uNew Year, unini, lapha ekhaya siyakhonza. Amen. Kodwa makulezi nsuku zamaholide, mhlawumbe ngoKhisimusi, mangabe ukuthi uKhisimusi ungesonto, singena early, sisheshe siyidedele inkonzo, sibakhulula abantu bahambe bayodla, bahlanganyele nemindeni yabo, kodwa siqala kuNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Yasiqala kuphi? Endlini yenkosi. Sithi God number one noma God first and all the other things, they will follow. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi uKhisimusi walonyaka awukho ke mhlambe ngesonto. Lokho kuzosinikeza ithuba lokuba sibe nemindeni yethu, kodwa ama Sundays ethu ayaqhubeka yonke indawo, not emhlathuze kuphela, yonke indawo. Abantu abazogoduka mhlambe behambe, kulungile, kukhona abantu abazosala. Siyayisaba into yokuvala ngoba abantu, Nkosi yami, ngoJanuwari lapha babuya bekhwelwe imimoya, into ongayazi, into exakile. Angithi umuntu behleli phela angakhonzi, yadliwa-ke ngoKhisimusi, uyafobela umuntu-ke, uyadla umuntu, uyaphuza umuntu, aze aphuze nokungaphuzwa, aze adle nokungadliwa. Manje malokuza enkonzweni kuyakukhumbuza unembeza ukuthi eyi, yabona, bathi abanye badla, wena kube khona into ethi ungadli wena. Bathi bafobela abanye, umoya kukhumbuza athi musa ukufobela wena, zila ukudla kule viki. So uyayibona leyo nto ukuthi le nto yenza ukuthi umuntu-ke epositionini yakhe uNkulunkulu ambeke kuyona ahlale kuleyo position leyo. So ngisho ukuthi-ke siyaqhubeka-ke, siyakhonza. Engifuna nje ukungidlulisa, sizoba nenkonzo enkulu eThekwini first week. Kuzobe kingakhi? Ngoba eGoli kule viki esiya kulona, uMgqibelo lo wakusasa, konakele eGoli eWynberg, konakele kakhulu. Inkonzo kaEbenezer, inkonzo yokubonga unyaka, inkonzo yokubonga uNkulunkulu ukuthi usithwalile unyaka wonke. So le nkonzo ke izoqala eGoli eWynberg Saturday, soze siyivale ngesonto. Sinamadoda kaNkulunkulu ke ashumela ngempela ukudlala ngalesi sikhathi uNkulunkulu wathwele, futhi ke abuye asebenze lapha ekhaya i-Eagle Mountain, asebenzisana kakhulu ke no-apostle nobaba walapha ekhaya. Sizobe sinobaba uNhlanhla Hlatshwayo all the way from eSwatini. Abanye nimbonile ngephasika, abanye nimbonile ngecelebration. Bese siba no-apostle uViva uMpungose all the way from eDurban, eThekwini. Uzobeke ekhona eGoli eWynberg, enumber 32 Third Road, Wynberg. Silapho sinenkonzo enkulu ke uMgqibelo, siyayibamba siyayivala ngesonto. Bese kuthi ke uMgqibelo olandelayo siseThekwini ke, siyayibamba ke eThekwini, kwabe kushisa phansi. So ibamba ke eThekwini nakhona, siyibamba uMgqibelo, siyoyivala futhi ngesonto. Alibonge igama lenkosi, haleluya, alibonge igama lenkosi. So silapho ke, bekuyisifiso samanje namangikazi ukuthi ke iliphi iviki umhlathuze necinci abangakhuphuka ngalo, bakhuphuke nge-first week ku-Ebenezer noma bakhuphuke nge-second week le yangeyi-14, kube kuyi-14 Sunday yakhona. Kuzobe kuyi-Sunday ye-appreciation, lapho ke bonke abantu bazobe bathi ke, "Mpostoli, usikhonzile, umuntu kaNkuluNkulu, unyaka wonke wehla wenyuka usithandazela, uthumele nabomnguni nabanye nabo ulokhuzane beze, onjomane beze befike beshumele, ogiwa beze befike beshumayele izwi likaNkuluNkulu. Uma ungekho usuku bathumile, siyaphila." So kuzobe ke kuyiSunday yokuthi, "Baba, siyabonga ukusondla kwakho, ukusinakekela kwakho, usikhulekela nje kwakho, baba. Abanye bethu besingasebenzi, kodwa through igrace uNkulunkulu ayibekile phezu kwakho, usikhulekele, baba, uNkulunkulu wavula iminyango." Ngalokho ke sithi, baba, asibonise uthando kuwe silibandla ngokuthi sithatha ama-envelope. Abanye sebawathathile ngomhla ka-14 December, i-due date. Siyawabuyisa ama-envelopes ethu. Nginento emoyeni wami, uma ngabe asikhuphuki siye ku-Ebenezer, kusho ukuthi sizokhuphuka ngale Sunday ye-appreciation. Yiphi Sunday eningafisa ukukhuphuka ngayo? Ebenezer. Nifuna ukukhuphuka ngale Sunday ya-Ebenezer, bese kuthi ngeSunday ye-appreciation nizibambele nina la ekhaya, or nifuna ukuthi niyibambe la? Kulungile-ke, bangcwele. Abanye bathini? Sikhuphuke ngo-Ebenezer. Ya, nami bengithanda ukuthi nikhuphuke ngo-Ebenezer ngoba nizobe nithola esinye isipho, ngoba esikababa Shabalala senisijwayele. Ke nithole abanye, nami ke ngihlale phansi yamadoda kaNkuluNkulu eqaqa ibhalo. Ngicabanga ukuthi khuphukani ngo-Ebenezer kondlula le viki, uMgqibelo lo, bese uMgqibelo the first week kalokhuzana ngibona ukuthi asikhuphukeni ngo-Ebenezer, ngoba amagama u-Ebenezer siyobe singekho even nangesonto. Siyobamba uMgqibelo, silale eThekwini, sizobuya ngesonto emva kwenkonzo. Ku right? Noma nilibambe usuku oluyi-1, uMgqibelo kuphela. Zakhala-ke manje. Angizwanga. Nibamba u-2 days, ku-right? Nibamba uMgqibelo neSonto, sikhonze eThekwini. Khulumani phela we. Usuku olulodwa, obani abathi usuku olulodwa? Abaphakamise izandla sibone. Babili, bathathu, bane, bahlanu, bawu-6 abathi baba u-2 days. Thina sina inkinga, singabamba uMgqibelo siphinde futhi sibambe neSonto. Kwangathi baningi-ke abathi u-2 days. Hayi, ziyakhala manje. Abathi baba sicela ukuba seThekwini uMgqibelo neSonto. Hawu bazalwane, kukhona into ethi majority rules. Ngamanye amagama sithatha laba abathi uMgqibelo neSonto. Bashayeleni izandla. Kusho ukuthi ngalelo sonto lelo ke, first week kaDecember, asikho la eMhlathuze. UMgqibelo sobe singekho, isonto sobe singekho, kodwa laba abawu-6 abathi one day sizobanikeza ithuba lokuthi beze bezokhonza bawu-6, singabavaleli ngaphandle. Sobasetela i-sound, bazoyihlabelelela, bayikhorasele, bayishumayelele. Bashayeleni izandla. Noma ngizobazama ngo-keyboardist oyedwa ngapha. Alibonga igama leNkosi. So siseThekwini ke bazalwane, first week. Hey, kusho ukuthi nizalihamba ke iTheku, ngoba i-crossover ka-2025, crossover ka-2026 esiwela ku-2026 izobe futhi iseThekwini. Ngamanye amagama kusho ukuthi kuzofanele nibuyele futhi eThekwini ngeviki elilandelayo for i-crossover, inkonzo enkulu-ke yokunqamula unyaka. Akuve kubalulekile ukuba senkonzweni nge-crossover nje. Uthi emini ube nomndeni wakho, bese kuthi ntambama sesinqamula unyaka ube nathi, ngoba sizoba nenkonzo ke yokungena onyakeni omusha egameni leNkosi. Esokugcina isimemezelo, iphasika lethu lango-2026 liseGoli, eWynberg. Lizobe liseWynberg. Siyakhuphuka ke bazalwane, siya eGoli. Kufanele kube khona inkonzo esilethayo lapha eMhlathuze before unyaka uphela u2026. Kwangathi i-celebration yaka 2026 ingaphinde ibuye eMhlathuze. Angicabanga singayibuyisi la i-celebration, siyibuyise ibe khona la ewulendlu yethu. Kodwa Nkosi yami, ngoba icishe igcwele kumanje, angazi. Kusho ukuthi soba ne-overflow, abanye bazohlala ngale ngaphandle. Sibabekela ibhika, sibabekela ama-screen, bahlale khona basibukele. Noma sibuyele eMbizo Hall, sibuyele eMbizo, sibuyele eMbizo, soyibamba eMbizo. Alright, kulungile ke bangcwele, sizobona isikhathi masamba ukuthi inkosi ithini egameni lenkosi. Haleluya! Ake nishale uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Yamkela, yamkela, yamkela indumiso, yamkela, yamkela indumiso, onkosi yethu. Yamkela indumiso, yamkela indumiso, yamkela indumiso, yamkela indumiso, onkosi yethu. Yamkela, yamkela indumiso. Imizuzu emibili nje kuya kumzuzu emhlana ke sivule imilomo yethu sishaya izandla bese siyathandaza. Baba wethu longcwele, Baba wethu lonamandla onke, Baba egameni lenkosi uJesu, Baba egameni elingaphezu kwamagama, Baba egameni esithi nasilibiza, Baba kuthuthumela amadimoni, Baba kuncibilika izifo, Baba kubola yonke imithi yabathakathi, bayethe Nkulunkulu, bayethe Dwala, bayethe Mdala wezinsuku, bayethe Alpha, bayethe Omega, siqalo nesiphetho. Baba wethu namandla onke, nakalesi sikhathi Baba siyakhuleka kuwe ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke, Baba wethu loyingcwele, Baba egameni likaJesu, Baba egameni eliphilileyo, Baba egameni eliphilile, Baba egameni esithi nasimbiza amadimoni ayathuthumela, izifo ziyancibilika, imithi yabathakathi iyabola. Bayethe Nkulunkulu, bayethe Dwala, bayethe Mdala wezinsuku, Baba wethu namandla, siyabonga Nkulunkulu nangalesi sikhathi. Baba sithi uzuko lonke, Baba lungo lwakho, amandla, ubukhosi bukufanele. Thatha indawo yakho Nkulunkulu engcwele ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkulunkulu wethu, siyabonga Dwala lethu, in Jesus' mighty blessed name. Father, we bless you. Father, we thank you in Jesus' name. Asimshayele izandla ezinkulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Phindani nimshayele izandla uMoya Oyingcwele kakhulu. Praise the name of Jesus. Singahlala phansi bazalwane ebukhoneni benkosi ethu Yesu. Siyambonga uNkulunkulu. Akazi lapha kwenza njani. Iyaprotect kusho ukuthi ayiconnectekanga kahle. Hallelujah. Siyabonga bangcwele, ngiyacela nje siqhubeke. Osifundela iBhayibheli eze ngaphambili asifundele. Ngiyacela nje bazalwane singangena ezweni lenkosi. Khona umuntu abantu abaqala ukufika phakathi kwethu abasivakashele, cela nje baphakamise izandla zabo, sifuna nje ukuba welcome. Nase sokuqala, nase sesibili, nase sesithathu, nase sesine, nase sesihlanu. Ake nibashayele izandla kakhulu. Niyawazi bazalwane umkhuba wala ekhaya. Shani izandla niba welcome. Banikezeni ama high five, nibanikeze ama hug. Nakho. Hallelujah. Siyabonga kakhulu ke bangcwele, bengisashilo ukuthi ke usuku olubalulekile kakhulu, usuku lwesidlo senkosi egameni lenkosi uJesu. Kuningi ke okukhulunywayo nokwenziwayo esidlweni senkosi. Kwamanye amabandla asisasevwa isidlo senkosi. One, abakholelwa ekudleni isidlo senkosi. Number two, bathi iningi into enziwa ngabantu enye engekho biblical, enye bayayenza kodwa akuhambelani nescripture. Silibandla ke bazalwane elakhelwe phezu kwesisekelo sabaprofeti nabapostoli, noma silibandla elakhelwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Itshe legumbi ke nguKristu Jesu. So now yonke into esiyenzayo si-refera to scriptures ukuthi sikuthathani nanokuthi futhi kungani sikwenza. Sikwenza ngokwezwi likaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. I-foundation yaleli bandla, isisekelo saleli bandla sakhelwe phezu kwezwi likaNkulunkulu, hayi phezu kwaShabalala, hayi phezu kwa-any person, kodwa isisekelo se-Eagle Mountain Prophetic Ministry sakhelwe phezu kwezwi likaNkulunkulu. So now ngifuna ukufundisa kafushane, sibuye futhi sicorrecte the error ekhona concerning the serving or the service of i-Holy Communion, nanokuthi fanele sikwazi ukuthi kuyini ukuhlanganyela. Sihlanganyele etafuleni lenkosi, yini umthendeleko? Kungani kubalulekile ukuthi fanele sidle isidlo senkosi? Kungani fanele kube khona umthendeleko, i-Holy Communion? Why kumele njalo siloku sifanele sidle isidlo senkosi? Kubaluleke ngani? Sisinceda ngani isidlo senkosi? Lokhu kufanele sikwazi. Angibathanda abazalwane abenza into kodwa babe bangazi ukuthi yenziwelani. Amen. Asiso ke thina, asilona ibandla. We are not a church. Asilona ibandla lemfihlakalo. We are not a church of secrets. Noma asilona ibandla leziphiri. Isiphiri, go na le dikereke tsa sephiri. Kereke tsa sephiri, kereke tsa sephiri. Siphelile isuthu lomntwana sasini. Kereke ya sephiri. Now amabandla ke lawa kweyimfihlo. The Khona church, amabandla amisiwe. There are churches that have been established Limiswe phezu kobaba othile. Upon a certain father, Limiswe phezu komprofethi othile. Upon a certain prophet. I-Eagle Mountain ayimiswanga phezu kwesisekelo somuntu. Eagle Mountain is not established upon a foundation Kepha of man, i-Eagle Mountain imiswe phezu kwesisekelo sezwi likaNkulunkulu. but upon the foundation of the word of God. Leli bandla limiswanga phezu kwesisekelo sobaba owake waphila akasekho. The church is not erected upon Even nenkosi yami engiyikhonzayo, even the God that I serve, uJesu Kristu, Jesus Christ. Wafa, He died wavuka ngosuku lesithathu. And was resurrected on the So third day. Akekho ethuneni. He's not in the tomb. So that is why lebandla likho phezu kwesisekelo somuntu ongasekho. That's why this church is no longer is not based, Kodwa leli bandla limi phezu kwesisekelo sezwi likaNkulunkulu. But upon the foundation of the word of God. Yonke into esiyenzayo isezwini. Everything we do is in the word. Wonke umuntu ofuna ukwazi ngathi Everyone who wants to know about us nezinto and esizenzayo the things that we do, akeze ezwini lenkosi lazothola khona impendulo. They must come to the word of God, they'll get their answer. Now ngifuna ukufundisa ngesidlo senkosi I'd like to teach about the Holy Communion nokubaluleka kwaso. And the importance of it. Ngiphazanyiswa nje akumzame akezakala umxholo. Haleluya. Amen. Niyamuzwa bazalwane? Interpreter wami uyezwakala? Oh, kusho ukuthi akezwakali ngapha. Kulungile, sizobekezela, asinaso thina ispeaker ngapha, sizothatha khona ngale, akunankinga. According to incwadi yabaseKorinto bokuqala, isahluko esika 11, ivesi u23 ukuya ku30, sizocaphuna sithathe amazwi. We'll take words from the scripture, Amazwi akhulunywa ngumpostoli Paul words spoken by Apostle Paul kulibandla laseKorinto, to the church of Corinthian, kumabandla beshumayela kuwona, to the churches which he was preaching to. Kodwa kwibandla laseKorinto, But to the specific church of Corinthian, kula umpostoli wafika waba ne-challenge khona. That's where the apostle faced the challenge. I-challenge kampostoli ilethwa yini ebandleni laseKorinto? What brought the challenge in the church of Corinthian? Abafundi ke beBhayibheli, uma ngabe uye eBible school, The scholars of the Bible, ufunda about the churches, mawufunda ngamabandla. Ngoba lokuthi kwabase-Efesu, When you say the Ephesian kwabaseKorinte, and the Corinthians kwabaseKolose, and the Colossians kwabaseRoma, and the Romans kwabaseFilipi, and the Philippians. Lawo amabandla lawo. Those are certain churches. So ngamanye amagama uma kuthiwa abaseKorinte, When we speak about the Corinthians, kuchazwa ukuthi ibandla likaKristu elaliseKorinte. It is describing the church of God that was in Corinth. IKorinte igama lendawo. It is the name of a place. Akulona igama lebandla. It is not a name of a church. Ngamanye amagama lapha eKorinte So in Corinthian, kwakunebandla likaKristu. There was the church of Christ there. Lapha eFilipi In the Philippians, kwakunebandla there likaKristu. Was the church of Christ present Lapha there. eKolose In the Colossians, kwakunebandla there was likaKristu. a church of Christ there as So well. now that is why uma ufunda iBhayibheli, That's why when you read the Bible, kwabaseRoma, in the Romans kwabaseFilipi, and the Philippians, njalo njalo. Continue on. Angiyekele amanye amabandla, ngihlale kuleli bandla kuthiwa ibandla laseKorinte. Let's focus on the church of Corinthians. Leli bandla laseKorinte kuthiwa This church, it is said that Umpostoli Paul wafike wakhuza kakhulu abazalwane bakhona. Apostle Paul came and rebuked many of the brethren. Leli bandla laseKorinte lalinawo umoya This Corinthian church had the spirit wokuthatha izinto zikaNkulunkulu for granted, of taking the things of God lightly wokuthatha imisebenzi kaNkulunkulu sakudlala. And making the work of God a mockery. Now umpostoli Paul mayefika kuleli bandla, When Apostle Paul arrived to this church, wafike warebuka, wadisciplina abazalwane, he disciplined and rebuked the brethren, ebatshela, ebachazela explaining and telling them ukubaluleka nokuhlonipha the importance and the respect. Enye yezinkonzo One of the services afika umpostoli wayicorrecta that he came to fix yiyo le esihlangene ngayo namhlanje, is the one that we are gathered for today. Inkonzo yesidlo senkosi. It is the ministry of the Holy Spirit. Kuthiwa lapha eKorinte, In the Corinthians, umpostoli mazokhuluma lamazwi esizowafunda, it is said when the apostle would speak words we're going to lamazwi read, asukela these words come from kwi-order eyayikhona eKorinte. According to the order that was present in Corinthians. Kuthi abazalwane baseKorinte bebenganayo i-order. The brethren of Corinthians did not have order. Engakafiki umpostoli, Apostle not having arrived yet, uma kusevwa isidlo when senkosi, they would serve the Holy Communion, njengoba kubekiwe iwayini nesinkwa, as the wine and bread has been placed, babesukuma abazalwane nje, siphakama umuntu ehlezi lapha esihlalweni, a person seated would just stand up eze la etafuleni, and come to the table efika athi nkantsha iwayini leli, and drink as much wine as they want abe sekabuyela uyihlalela phansi. And then go and sit down. Abanye bahlala enkonzweni, Some would stay in church eze ukuthi umuntu uselambile, and they'll feel hunger. Beze befike bethathe isinkwa badle. They'll come take bread and eat. Lokho umpostoli wathola iripoti ngako. Apostle Paul received that report. Kwaba khona abazalwane abamripotelayo, There were brethren who reported this. Abathi muntu kaNkulunkulu akoze uzoletha i-order. Said, "Servant of God, please come and bring order in the church." Mayefika umpostoli, When Apostle arrived, wafike wafundisa ngesidlo senkosi, he taught about the Holy Communion wafike wakhuza abazalwane abanganayo i-order. And rebuked the brethren without any order. Uthi nakabakhuza, When he rebukes them, asihlonishwe isidlo may the senkosi, Holy Communion be respected. Ngoba singumzimba negazi lenkosi. For it is the blood and the body of Christ. Akungabikho umuntu Let there be no one ozothi noma ephuza iwayini, that when he drinks the wine, ephuzele ukudakwa. Drink to be drunk. Akungabikho umuntu Let there be no one ozothi makedla, that when they eat, adlele ukusutha. Eat in order for them to be full. Isidlo senkosi, The Holy Communion. Lesi sinkwa This bread, asisidleli ukusutha. We do not eat it to get full. Leli wayini This wine, asiliphuzeli we ukudakwa. do not drink to get drunk. Leli wayini This wine, asiphuzeli ukuthi sifike emakhaya simanzi, we do not drink it to kodwa get intoxicated. sikhumbula But we are remembering umsebenzi owenzeka esiphambanweni, the work that was done on the cross. Kepha sikhumbula And we are remembering ukubuyiselwa the kuNkulunkulu, reconciliation to God. Kepha sikhumbula We are remembering ukuthethelelwa kwezono, for our sins to be forgiven. Sikhumbula We are remembering ukuphiliswa kwezifo, healed from sickness. Sikhumbula We are being remembered ukushaywa kwenkosi uJesu, that our Jesus Christ ishayelwe izono zethu, was struck down for our sins ingonanga lutho, without having done any sin. Kodwa yashaywa, But he was beaten yadatshulwa, and he was torn idatshulelwa izono zethu. For our sins. Lalelani bangcwele, Listen, saints, njengoba ngizofundisa namhlanje, as I'm going to teach today, ngifisa abazalwane basibambe lesifundo. I would like the brothers to catch on to this. Ngokusho kwempostoli, According to Apostle Paul, ncwadi yabaseKorinte chapter 11, in the book of Corinthians, chapter 5, verse number 23 from verse 23 to verse number 30, to verse 30, sizophinda sibuke amanye amavesi we'll look at the other verses azofakazela leli verse. That will testify this verse. First Corinthians chapter 11, verse number 23 to verse number 30. First Corinthians chapter 11, verse number 23 to verse number 30. Incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 11 verse 23. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho. Cela nikubambeke lokhu bazalwane, ningiphe indlebe. Ngokuba. Nami ngakwamukela enkosini lokho. Nenganinika khona. Enganinika kona. Ukuthi. Ukuthi. Inkosi uJesu. Ukuthi inkosi uJesu. Ngalobo busuku akhashelwa ngabo. Ngalolo suku akhashelwa ngalo. Wathabatha isinkwa. Wathabatha isinkwa. Ake ningiphe isinkwa. Ningiphe nesitsha. Etafuleni kusihlwa ngosuku inkosi eyakhashelwa ngalo. Lokhu engizofundisa ngakho namuhla. Kwakukhona izinto ezimbili. Kwakungekho lokhu. Etafuleni kwakubekwe isinkwa, iwayini. Kwakunezinto eziwu-2. Abafundi bakaJesu babehlezi besurround itafula. Alibonga igama lenkosi. Babewu-12. uJesu wayengowesi-13. Kwakuhleli 6 ngapha, kuhleli 6 ngale, uJesu wayehlezi kuleli side. Alibonga igama lenkosi. Bese kuthi phakathi netafula kwakukhona ulofu wesinkwa esinganamvubelo. Ngamanye amagama isinkwa esinganamvubelo sasimele noma sasirepresenta umzimba kaJesu. Bese kuba khona ijeke elinewayini. Now lezi zinto eziwu-2 uJesu lamazwi esiwakhulumayo wakhuluma nabafundi bakhe bahleli bawu-6, bahleli bawu-6, uJesu ka-13. La umpostoli Paul wayengekho. La umpostoli wayengakasindiswa nakusindiswa. Umpostoli Paul usasambulela imfihlakalo noma usipha irevelation. Ngifuna ukuthi lokhu sikubambe kahle, sikwazi ukuthi sikuqonde, ngoba ingozi into uma uyenza unganalo ulwazi lwayo. Mina isidlo senkosi ngasiqala umthendeleko ngawuqala ebandleni lakithi eYoni la ngiphuma khona phambi kuba ngifike ensindisweni. Umthendeleko sasiwudla, kodwa mase kukhulunywa kahle iqiniso ngangingazi ukuthi budlelwani umthendeleko. Kula insindisweni la ngifika khona ngithole imfihlakalo noma ngithole i-revelation noma ukuqonda kokuthi why do we serve the Holy Communion and what is the meaning of this bread and what is the meaning of the wine. So that is why it is very important to understand, because some of us, we are sick. We've been prayed for, we've been laid hands, but still we are not getting healing, neither deliverance. Little did we know that some of us, our deliverance is in the blood. Our deliverance is in the bread. Our deliverance is in the Holy Communion. Ukuphiliswa kwethu kula. Right? Asizwe umpostoli ukuthi uthini bese siyangena siswami. Qala ku-23. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho. Apostle Paul ukhuluma nebandla laseKorinte ngamanye amagama uthi lento enginenzisa yona akuyona ekaPaul, kepha lento into kaKristu. Lokhu nami engakwamukela enkosini nalokhu engininika khona, nenganinika khona ukuthi, lenganika khona ukuthi inkosi uJesu, uthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa, ngalobo busuku uJesu akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa. Basekhona bazalwane? Wathabatha isinkwa. Wabonga. Wabonga, ngamanye amagama wabamba isinkwa waseyabonga noma waseyathandaza noma wayesebusisa isinkwa. Wasihlephula. Wabe sekasihlephula-ke. Lokhu kuphuma kulofu wesinkwa esiphelele. Wasihlephula, wayesethi, Wathi, "Lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina." Etshela abayi-12 ababehlezi etafuleni, wathi, "Lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe abaningi." Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Lokhu kokuhlephula noma kokuhleshulwa kwesinkwa nokuphuzwa kwewayini kwenzeni izinsuku zonke uma ningikhumbula. Haleluya! Kwenzeni ngaso sonke isikhathi eniyakungikhumbula ngaso. Yebo. Kanjalo wathabatha nesitsha. Kanjalo wathabatha nesitsha. Emva kokudla kwakusihlwa wathi, Emva kokudla kwakusihlwa. Ukudla kwakusihlwa yilokudla kwantambama, lokhu abakubiza ngesilungu ukuthi i-supper. Ngamanye amagama kwakuyi-supper. That is why iBhayibheli lithi i-Holy Communion is the Lord's Supper, the Lord's Supper. Bakwenza noma kwenzeka kukusihlwa kuntambama. That is why kuthiwa the Lord's Supper. Ngamanye amagama ukudla kokugcina kosuku, ngoba siney'nhlobo ezintathu zokudla. Sinokudla kwasekuseni okubizwa ngokuthi breakfast, sibe nokudla kwasemini okubizwa ngokuthi lunch, sibe nokudla kwasihlwa okokugcina okubizwa ngokuthi i-supper, anesekhaya noma wena udla kawu-5. Asikwazi-ke lokho okubili ukuthi wena ukubizani. Thina sazi i-breakfast, sazi lunch, sazi supper. Lo ka-4 no-5, mntana enkosi, waziwa uwe, asikwazi. Zazi inhlobo ey'ntathu zokudla. Bangabe ugimba asazuzi kubiza ukuthi thina sazi i-breakfast, sazi lunch, sazi supper, kuthathu. Now akasevanga uJesu isidlo as a breakfast, akasevanga uJesu isidlo as a lunch, akasevanga lezi ezimbili, kodwa waseva as a supper. Kwakuyisidlo sakusihlwa esichaza noma esi-symbolize ukuthi luyaphela usuku, noma elisho noma elichaza ukuthi ukudla kokugcina, akusayi kuba khona okunye ukudla after i-supper. Abantu bayahamba bayolala, baphumule, ba-rest. Lokho bekachaza uJesu prophetically ukuthi ke isidlo sokugcina lesi, anisayi kuthola okunye ukudla okwendlula lokho enginikeza kona. Alibonge igama lenkosi. Haleluya! Qedelela sisi, bese ngiyangena. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa. Bani kanjalo sekabahlephulela isinkwa, omunye nomunye wadla isinkwa, wayesekathabatha nesitsha emveni kwesidlo Wathi, sakusihlwa, wayesethi, "Lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami." Kubambeke manje, kubambeke manje. Lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke eniphuza ngaso ukuba ningikhumbule. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke eningikhumbula ngaso. Ngokuba njalo nxa nidla Ngokuba njalo uma nidla lesi sinkwa, lesi sinkwa, niphuza niphinde futhi niphuze lesi sitsha, niphuze lesi sitsha noma niphuze leli wayini. Nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Nimemezela ukufa kwenkosi ize ibuye. Ngakho-ke lowo odla lesi sinkwa Ngakho-ke manje la esifanele manje siqaphele kakhulu khona. Ngakho-ke uma sidla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokungafanele. Asibeke kahle. Ngakho-ke odla lesi sinkwa aphuze kulesi sitsha senkosi ngokungafanele. Phinda lelo verse. Ngakho-ke lowo odla lesi sinkwa Ngakho-ke lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi aphuze kulesi sitsha senkosi ngokungafanele ngokungafanele, ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. Odla lesi sinkwa aphuze kulesi sitsha ngokungafanele unecala emzimbeni wenkosi. Kodwa umuntu akazihlolisise. Kodwa umuntu akazihlolisise. Khona-ke akadle lesi sinkwa. Masezihlolisisile wazi examine yena, usenelungelo ke lokuthi angadla uma ngabe sezihlolisisile. Aphuze lesi sitsha. Angadla aphinde futhi aphuze kulesi sitsha. Ngokuba odlayo Ngokuba odlayo aphuze aphuze uzidela aziphuzele icala. Odlayo aphinde aphuze kulesi sitsha, odlayo udla icala, ophuzayo uphuza icala. Makwenze njani? Uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Uma engawuhloli umzimba wenkosi. Ngenxa yalokho Ngenxa yalokho yokudla baphuze bangahlolisisanga umzimba wenkosi, ngalokho ke baningi phakathi kwethu ababuthakathaka nabagulayo. Baningi phakathi kwethu ababuthakathaka abanganayo impilo, kukhona nabagulayo ngenxa yokuhlanganyela bengawuhlolanga umzimba noma bona bengazihlolanga bona. Nabaningana balele. Mina futhi. Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo. Nabaningana balele. Nabaningana sebaze balele, ngamanye amagama sebandlulile, sebashonile, baye bafa. Babulawa yini? Ukungawuhloli umzimba noma ukungazihloli bona ukuthi bafanele yini ukuthi bangahlanganyela kumzimba nakwigazi lenkosi. Kepha uma besizahlulela thina, Kepha uma ngabe besizahlulela thina, ngamanye amagama sizahlulela thina, sizijaja thina ngokwethu, sizihlola thina ngokwethu ukuthi kufanele yini ukuthi ngihlanganyele esidlweni senkosi, besingayikuhlulelwa. Uma ngabe besizazahlulela thina, sizihlole thina, bengeke sijajwe, bengeke sahlulelwe. Kepha nxa sahlulelwa, Kepha nxa sahlulelwa, siyalaywa yinkosi, siyalaywa inkosi, ukuze singalahlwa kanye nezwe. Ukuze singalahlwa kanye nezwe. Ngakho-ke bazalwane bami, Ngakho-ke bazalwane bami, nxa nibuthana ukuba nidle, nxa nibuthana njengoba sibuthene namhlanje ukuba sizodla, anolindana. Anolindana. Ngisho uyayibona manje i-order, anolindana. Kungathi njengoba thina besisendleleni sisuka eThekwini, sekhona abantu abafaka izandla la, bathatha iwayini, bangankalaza iwayini. Bathatha isinkwa, bafobela isinkwa. Leyo nto idala ukuthi umzimba wenkosi ungahlonishwa, kube ne-disorder. So now fanele kube ne-order endlini kaNkulunkulu nasekuseveni isidlo senkosi. Kodwa uma omunye elambile, Kodwa mangabe kukhona umuntu othi, "Eyi, kunini ngifikile enkonzweni, sengize ngiphethwe indlala," akadle ekhaya, akasuke ekhaya edlile, ukuba ningabuthaneli ukulahlwa. Ukuba singabuthaneli lapha kanti sibuthanele nje ukuyolahlwa. Kepha okuseleyo Kepha okuseleyo ngokulungisa mhla ngifikayo. Ngamanye amagama, kuningi umpostoli wayefanele kulungisa ebandleni laseKorinte, kodwa wayesekhetha ingxenye yalokhu okubalulekile. Uthi-ke, ngokuzayo ngizobe sengichaza, ngifundisa ngokunye. Okwamanje nakhu engininika kona, ukuba masihlangene, sibuthene, sizodla isidlo senkosi, kumele kube khona ukulindana, kumele kube khona i-order. Haleluya. Waza mntana, sesiyashumayela. Kahle kahle ngiyafundisa. Bambani-ke, bazalwane. Catch on, brethren. Eyona nto ebalulekile One thing that is important ukuqonda is to understand ukudliwa nokusevwa kwesidlo. The serving of the Holy Communion. Ikhona into engangiyinothisa There's one thing I noticed ebandleni engakhulela kulona. In the church I grew up in. Uma ngabe kudliwa umthendeleko, When they would serve the Holy Communion, lesikhathi laba abasiphayo bangena la kuma-aisle, those serving us through the aisles, bengena la ey'hlalweni, going in between the chairs, kukhona abantu babethi mangabe enikezwa ukuthi akacoshe naye isinkwa la, when someone given the bowl to take bread from, ngokuba umuntu yena uzahlulele yena, because a man has judged himself, angacoshi la, did not take bread, athathe iplate alidlulisele kulonga, will take the plate and pass it to the next yena person, angathathanga lutho. Not taking anything for themselves. Ngokwenze njalo, By doing that, lo muntu beyitshela ukuthi yena they told themselves akafuni ukuba necala, they don't want to be found guilty. Akafuni ukudla They isono, don't want to eat sin. Kanti lo muntu lona This person ushoda ngomuntu ozomtshela needed someone to tell them ukuthi akenze njani, as to what they must do. Ngoba isidlo senkosi, Because the Holy Communion, lesi sinkwa this bread, esingumzimba wenkosi, which is the body of Christ, naleli wayini and this wine, eligazi that lenkosi, is the blood of the Lord. Ukuphila okunamandla, It is life in abundance. Icovenant enamandla, Isivumelwano that is powerful. Ngoba awukwazi ukudlulisa icovenant For you cannot pass through covenant uyijampise uNkulunkulu sekafikile. And pass it on when God has arrived. Lesikhathi weqisa lesi sitsha, When you pass over the bowl ujampisa lesi sidlo, and pass it on to the next person, wena engqondweni yakho uyitshela ukuthi awufuni ukona, in your mind you say you don't want to be found kanti guilty. Lesikhathi uthi wena awufuni ukona, kulesikhathi wena wona, And the moment that you don't want to is when you sin. Ngoba awukwazi ukuthi ungahlala ungahlanganyeli emzimbeni wenkosi. You cannot sit and not gather. Number one, Okokuqala, isidlo senkosi the Holy Communion siletha i-forgiveness, brings intethelelo, siletha i-redemption, brings siletha i-restoration, brings reset, siletha, bazalwane, ukuxolelwa nokuthethelelwa kwezono, it brings the forgiveness of sin, siletha i-healing, it brings release, siletha i-deliverance. It brings healing. So now awukwazi ukudlulisa kanti you are sick. You cannot pass it back every hour. Awukwazi ukudlulisa kanti unemimoya ekuhluphayo. You can't pass it on yet you have Awukwazi ukujampisa kanti awusebenzi. You cannot pass it on yet you are unemployed. Awukwazi ukujampisa kanti kunemimoya elala nawe ebusuku. You cannot pass it on yet there's Awukwazi ukujampisa kanti kunezinto ozidingayo kuNkulunkulu. You cannot pass it on yet there are things you want from God. Ngishilo ngathi some of us I said abanye bethu, sibekiwe izandla, we have been laid hands upon. Kodwa into yethu, But what our thing is, ukuphiliswa kwethu our healing kulele kulesi sidlo senkosi. Lies in the Holy Communion. Kukhona ukukhulekela abantu babeka You izandla. can pray for people, lay hands on them. Kodwa kunabantu namhlanje abazophila But there are people that ngokudla lesi sinkwa shall be healed by eating bread baphuze leli wayini. and drink this wine. Kunezifo ezingaphakathi. There are sicknesses from within. Lesikhathi udla, When you eat lesikhathi uphuza. and drink, Uyakulosa komama. Lesikhathi uphuza when you drink, kukhona lento enzakalayo. there's something that happens. Lesikhathi udla isidlo When senkosi you eat the Lord's Supper, uphuza igazi. drink the blood. Ngoba njengamanje So right now, kubukeka kuyisinkwa newayini, it looks like bread and wine. but once ngaze ngathandaza, But once I prayed, once saze zakhuleka zabika kuNkulunkulu, once I prayed unto the Lord, akusasisona isinkwa, it's no longer bread, akusasilona iwayini, no wine, kodwa lesi sinkwa but this bread sesiba ngumzimba becomes the wenkosi. body of Christ. Leli wayini This wine seliba yigazi likaJesu. becomes the blood of Jesus. Ngamanye amagama le wayini In other words, liyaguqulwa this wine is kungabi transformed. saba yiwayini, It's no longer wine, kepha kube yigazi likaJesu. becomes the blood of Jesus. Lesi This sinkwa bread angabi kusaba yisinkwa, is no longer bread, kepha sekungumzimba. but now the body. That is why lesi sinkwa That's why this bread, lesi noma ungasidla usitaste, even if you taste it, asinayo i-yeast, it doesn't have any yeast, asifakwanga imvubelo. it has no leaf in it. Yilo mzimba kaKristu It's the body of Christ. ongafakwanga ithako, It doesn't have kodwa o-original njengobunjalo. it is original as is. That is why naleli wayini That's why this wine, akuwona ama-grapes, it's not grape, kodwa i-original wayini, it's an actual fact ngoba original wine. uJesu Because Jesus ungumvini is the wine, owona wona. the original. Ngamanye amagama uJesu In other words, is a true vine. ungumvini weqiniso. Ngamanye amagama uJesu In other words, Jesus is a true vine. ungumvini weqiniso. Ungumvini owona wona. He is the original Lento vine. ethi ungumvini owona wona When we say the original vine, usho ukuthi uJesu it means that Jesus is the original person, nguye a true vine. What is a vine? yini umvini. A vine, you know, Here it is. a vine, iwayini, iwayini bangcwele. It's wine, brethren. Ngamanye In amagama, other words, malithi iBhayibheli, when the Bible says, mina ngingumvini I am the vine, owona the wona. original vine. Ngamanye amagama usho ukuthi uJesu, In other words, Jesus I said, am an original wine. Ngingiwayini Ngikhuluma ngedwa namhlanje. That is why yingakho mina uNkulunkulu wathi kimi, God said to me, when you serve Holy Communion, when you serve isidlo senkosi, ungayisevi ngama-grapes, don't serve it with grapes, kodwa isave ngewayini, but serve it with original wine. because lali wayini For this wine, lirepresenta uJesu imela Jesus, as a true vine. ngemfino iqiniso. Moya oNgcwele. Jesus is a true vine. Jesus wimfino weqiniso. Naye uyasho ukuthi mina ngingumvini He says, I am the vine, owona wona. the original vine. Ubaba ungumlimi. My father is the vine Yilelo dresser. nalelo gatsha elikimi You are the branch within me elingatheli izithelo that doesn't give out fruits. liyakunqantshulwa lilahlwe. They will cut off that branch and throw it Ngamanye away. amagama uJesu uchaza ukuthi In other words, Jesus is saying, uma sikuye when we are with him, sincike kuye when we depend on him, siyathela izithelo, we then give fruits. kodwa masingekho But kuye when we are far from him, asikwazi ukuthela we izithelo. cannot give out fruits. Ngamanye In other amagama words, ibandla likaKristu the church of Christ kufanele lincike has kuKristu, to depend on Christ, kufanele linamathele kuKristu. has to stick to Christ. Yini umsebenzi What is the work wokuseva isidlo of senkosi? serving the Holy Supper? Umsebenzi wokuseva i-Holy The Communion. work of serving the Holy Number Supper. one is to remind us Ukusikhumbuza usuku uJesu to seek out God afa ngalo, and the day in which he died wavuka ngosuku and wesithathu. Resurrection on the third day. Lalelani bazalwane. Listen, brethren, Isidlo the senkosi Holy Supper sikhumbuza mina nawe reminds both of us umsebenzi owenzeka the esiphambanweni. work that was done on the cross, Lapho inkosi where the Lord yayishaywa, was beaten, idatshulwa, was torn, ehlulwa. his flesh was torn. Ngamanye amagama, In other words, uJesu Jesus washaywa, was beaten wadatshulwa, and was skin was torn eshayelwa mina, for me eshayelwa and wena. for you. Yile ndaba That is the story namhlanje that today sikhumbula lolu we suku remember this day for lokufa the death and the nokuvuka resurrection kwenkosi of the Lord uJesu. Jesus. Haleluya! Amen. Hayibo, haleluya! Amen. Hayibo, haleluya! Hayibo, haleluya! Amen. That is why Yingakho abantwana baka-Israyeli mabazophuma eGibhithe, the children of Israel exiting uthi Egypt. uNkulunkulu kuMose, God says to Moses, ngithathele, tshela u-Israyeli tell Israel ukuthi bangithabathele iwundlu that they must take a lamb elingenasici, that has no spot bathathe igazi, and take that blood bathathe iwundlu elingenasici, from a lamb that has no blemish balibulale, and they must slaughter it. bese bathathe igazi, Then take that blood balithele ezitsheni. and pour it into their bowls. Leli gazi labalithele ezitsheni, When they pour the blood into the bese bowl, bayalibhinqa then they take it ezinfikeni and smear it on the doorpost zeminyango, and smear it on the babhinqa doorpost. leli gazi They smear the blood ezindongeni, on the walls ngoba because ngalobu busuku on that night ingilosi yokufa the angel of death izongena eGibhithe ibhubhise onke amazibulo. Uyasizwa Nkosi yami. Haleluya. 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 Lalelani sesiyothandaza. Listen, I'm about to pray. Lena nkonzo uSathana akayifuni. This service is the one that the devil doesn't Ngale want. ndlela yokuthi even nathi abefundisi Even us as pastors, uyasenza kuba silibale it makes us forget ukuthi siseve ibandla to serve the church ngalesi sidlo, with this holy communion. kanti kungumthetho That it is law wokuthi njalo sikhumbule that we often remember ukuthi siseve i-Holy to Communion, serve the holy communion. ngoba masiseva isidlo When we serve the holy communion, kunokuphila esikutholayo, there is healing that we get. kunamandla abuyayo, There's power that is restored. kunokuvuseleleka okubuyayo, There's reviving that comes back. kunezifo ezelashwayo, There's sicknesses that are healed. kuba khona imimoya ephumayo. When there are spirits that are Ayikwazi imimoya you do not know the spirits. ukuhlala kuwe The spirits cannot dwell within you, emzimbeni wakho, in your body, uhlanganyela and stay ekudleni isidlo with senkosi. the Holy Communion. Ngamanye amagama, In other words, kukhona abantu namhlanje there la are people today abazophiliswa ezifweni who shall zabo, be healed from their kukhona sicknesses. abantu la There are people here, abanye abazokhululeka some will be kuyo delivered yonke imimoya abahluphayo, from every spirit that kukhona abantu la There are people here abaphupha kabi ebusuku, that dream badly at night. namhlanje uphupha kabi But tonight, kuyaphela. there's an ending today. Yes, Lord. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Akhona amandla la. There's power here. Akhona amandla la. There is power here. Ngebone wena, You cannot see it, kodwa khona amandla but la. there is power here. Nakuthiwa khona into ephathekayo esingakunikeza yona, But there's something physical we can give. isidlo senkosi. That would be the Holy Kodwa Communion. ngifuna ukuthi undlule I want us to kunesinkwa sibona ngamehlo enyama, ngifuna ukuthi undlule look past kuleli wayini olibonayo, the wine that you see, kodwa lento uyibuke ngeso likamoya. but look at it with the spiritual Ngamanye eyes. In amagama, other words, lento oyibona la what you see here i-physical, in the physical, kodwa ngale kuka-physical but behind the physical, kukhona something spiritual. there's something in the Leli spiritual. gazi. There's blood. Noma leli wayini. There's wine. Wena njengoba ubona iwayini. As you see wine before you. Hey, in a spiritual. Endaweni kamoya. Leli wayini. There's wine. It's the blood of Jesus. Igazi likaJesu. The blood that shall never lose its value. Igazi The elingeke blood that is powerful. Igazi The elinamandla. blood that heals. Igazi The eliphilisayo. blood that delivers. Igazi The elikhululayo. blood that redeems. Igazi The elihlengayo. blood that restores. Igazi The elibuyisayo. blood of Jesus Igazi likaJesu. is the blood that speaks on our behalf. Igazi elisikhulumelayo. It's the blood of Abel. Igazi lika-Abeli. If igazi lika-Abel If the blood of Abel lakwazi ukukhuluma was emhlabathini able to speak through the earth, kangakanani how much more igazi the likaJesu blood of Jesus? nanamhlanje lisakhuluma. Even today, it still speaks. Lithi iBhayibhile The Bible says igazi lika-Abel the Abel's blood lalikhuluma impindiselo spoke revenge emhlabathini on the earth. kodwa igazi likaJesu The blood of Jesus likhuluma intethelelo. speaks forgiveness. Ngamanye amagama In other words, njengoba siyaphuza igazi as you're about to drink the wine, igazi the likaJesu wine of Jesus, liyafika kuNkulunkulu it'll get to God. lithi shwele baba Say sorry, iba Lord. nomusa kubantwana bakho Have mercy upon your children. baxolela abantwana bakho shwele We're sorry. shwele Thixo uma ngabe igazi lika-Abel If the blood of Abel lathi emhlabathini said unto the earth, ngizoziphindisela then I will kuKhayini take vengeance. igazi likaJesu The blood of Jesus nalo lakhuluma emhlabathini shall speak on the earth kodwa likhulumanga impindiselo and speak revenge. lakhuluma ukuthula It spoke peace. lakhuluma uxolo It spoke forgiveness. lakhuluma It intethelelo spoke forgiveness. Hey, sithethelelwe We have been forgiven. sihlanjiwe We have been set apart ngegazi by the lemvana blood of the Lamb. Sesiyothandaza. We are about to pray. Awu sesiyokhuleka. We are about to pray. Awu sesiyomcela uNkulunkulu We are going to God. ukuthi nangalolu suku That even on this day, uNkulunkulu sixolele izono zethu. Lord, forgive us. uNkulunkulu sithethelele izono zethu. Lord, to forgive us. We Sesiyothandaza. are about to pray. We Sesiyokhuleka. are about to pray to Uma God. ngabe igazi lika-Abel If the blood of Abel lalikhuluma impindiselo, spoke vengeance, igazi the likaJesu blood of Jesus likhuluma intethelelo. speaks forgiveness. Ngamanye In amagama other words, njengoba sesiyophuza as we are about to drink igazi the lemvana blood of the Lamb, igazi the likaJesu blood of Jesus emazulwini uNkulunkulu in the heavens, God akasayibona thina will no longer see us. kodwa uyobona indodana He yakhe will see His Son, uJesu Kristu. Jesus Christ. Oh bangcwele Oh, saints, izono zethu our sins ziyahlanjwa have been washed away. ziyathethelelwa We have ziyaxolelwa. been forgiven. Haleluya. Amen. Oh haleluya. Yes, Lord. Oh haleluya. Yes, Lord. Oh hallelujah. There is power in the blood of Jesus. Kunamandla There is egazini likaJesu. redemption in the blood of Jesus. There is forgiveness of sin in the blood of Jesus. That is why the Bible, That's what the Bible says. without the remission of blood, without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Without the shedding of the blood, there is no forgiveness of sin. Ngaphandle kokuchitheka kwegazi, akukho ukuthethelelwa. Ngamanye amagama, In other words, ukuze uNkulunkulu asithethelele, for God to forgive us, kunegazi okwamele lachitheke. His blood that needs to Kunegazi be shed. okwamele lichitheke. His blood that needs to be shed. Ngaphandle kokuchitheka kwegazi, Without blood being shed, akukho ukuthethelela kwezono. there's no forgiveness of Ngamanye sin. In amagama, other words, abantu abangamukelanga uJesu people have not accepted Jesus. abangamukelanga ukuxolelwa They have not received banqabile forgiveness. ukuxolelwa uNkulunkulu. That is why bayodliwa umlilo. That's why they shall be devoured Kodwa by bonke fire. abavumile baphakamisa izandla zabo For those who have accepted bavuma phambi and kwaNkulunkulu, lifted up their hands for God, izono zabo zithethelelwe, their sins have been forgiven. izono zabo Their zihlanjiwe. sins have been washed Oh away. hallelujah. Yes, Lord. Our sins are forgiven. Izono zethu Our sins are forgiven by the blood of Jesus. Ake sishayele igazi likaJesu izandla. Let's clap hands for the blood of Jesus. Qhabela igazi likaYesu isandla. Clap hands for the blood of Jesus. Haleluya. Sesiyothandaza. We are about to pray. Sesiyangena kule nkonzo bazalwane. When we enter into the service, brothers, Inkonzo esivikelayo. the service that protects us. Mangathiwa ngikhulume ngale nkonzo ngakhuluma kuze kuse If kube I could speak ngakusasa. about this, I could speak till tomorrow Ngikhuluma morning nje ngegazi likaJesu. about the blood of Jesus. Ngoba leli gazi liyavikela. For this blood protects, Leli gazi liyakhuluma. it speaks. Uma ngabe ukholwa, If we do not believe, hamba ubuze uJobe. go ask Job. Elithi iBhayibheli uJobe The Bible says Job wayengumuntu osaba uNkulunkulu. was a man who feared God. UJobe ngaso sonke isikhathi And every time wayethandaza he kuNkulunkulu, prayed to God, ecela intethelelo kuNkulunkulu. asking for forgiveness, UJobe Job wayethatha even isilwane would take an animal asihlabe asibeke phezu kwe-altar, and slaughter it and place on the achithe altar. igazi, Blood would be spilled. athi uJobe kuNkulunkulu, Job would then say to God, Nkulunkulu, God, abantwana bami abekho la endlini, my children are not in this house. bale ngaphandle, They are on the outside. la bakhona Wherever they are, angazi ukuthi sekhona ukona abakwenzile I don't na, know if there's a sin they've angazi committed. noma sebakuthukile, I don't know if they've cursed, kodwa ngiyathandaza but I pray ukuthi uma ngabe bakuthukile, that if they've cursed, nali igazi, here's the blood. bathethelela Nkulunkulu, Forgive them, O Lord. baxolela Nkulunkulu, Forgive them, O God. akhulekele abantwana bakhe, I pray for your children. achithe igazi. Blood was spilled. That is why Yingakho, noma uSathane ehlasela uJobe, as the devil wathi attacked Job, nakafika kuJobe, when he got to Job, wathi as he uyahlasela, was attacking, wangahlaseleka uJobe. Job could not be attacked. Yini indaba? Why is that? Umuntu ongaphansi kwegazi, The person above the blood, umuntu ongaphansi kwecovenant under the covenant, akahlaseleki, cannot be ngoba attacked. igazi For the blood liyamvikela. protects you. Ongaphansi kwegazi, Whoever's under the blood, noma abathakathi bephonsa izinto, even the witches throw charms, zifike zibhawunse zibuyele the bones emuva, of your body go back. bathi bashaya ngale, When they try to hit you, ibhawunse ibuyele emuva. Yini indaba? why is it the champion go back? Igazi The likaJesu blood of Jesus liyavikela, protects you, liyaprotecta. covers you. That is why Yingakho, uSathane nakafuna when ukukushaya, the devil wants to strike you, uyakukhipha ngaphansi he'll kwegazi. take you out of the blood. Uyazi ukuthi nawuphumile ngaphansi He knows when kwegazi you exit in the blood, uzokwazi ukukuthola. he'll be able Kodwa child of God, to get you. ngiyathandaza, But I pray right don't now, move away from the blood. Hlala kule covenant, stay in the covenant, hlala kuleli gazi, stay in this blood. ungaphumi ngaphansi kwegazi. Don't leave the blood. Noma ngabe uKhisimusi ufika nezinto, Christmas comes with things. ungaphumi ngaphansi kwegazi, Don't leave under the blood. hlala ngaphansi kwegazi. Stay under the blood. Hey, gcineka ngaphansi kwegazi, hamba ngaphansi Walk kwegazi, under the blood. hamba ngaphansi kwegazi, Walk under the blood. hamba negazi. Walk with the La blood. uhamba khona, Wherever you go, uthi Nkosi, say, Lord, sengiyaphuma, I am exiting. nali igazi, Here's the blood. ngiyalifafaza, I sprinkle it. ngiyalifafaza, I sprinkle it. ngiyalifafaza. I smear it. Nkosi, Lord, nayi imoto yami, here's my car. ngifafaza I igazi sprinkle the blood phezu kwayo manje. over it now. Uhambe ngemoto You go with the car efihlwe ngaphansi that kwegazi, is covered with the blood. uhambe You walk uyakhwela itekisi into a taxi. ufihliwe ngaphansi You are covered kwegazi. with the blood. Noma kungaba Even ne-accident, if you get an accident, nangabe ubize if igazi, you've called out to the blood, izoba khona i-accident, there'll be an accident, kodwa wena ngeke but you ulimale. will not get hurt. Makabongwe. Siyathandaza. Ngcwele. Oh, glory to Jesus. Oh, there is power in the blood. Not just any blood, but the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Kunamandla egazini There is likaJesu. power in the blood of Jesus. Kunamandla egazini There is likaJesu. power in the blood of Jesus. Kunamandla egazini That's likaJesu. why before we pray, Singakakhuleki, we need to confess our sins. kumele sivume izono We need to zethu. repent before God. Kumele siphenduke phambi Every kukaNkulunkulu. prayer Eyenziwa umzalwane Every prayer done by a brother angarepentanga phambi kwaNkulunkulu, without repenting to God, angaconfessanga phambi who kwaNkulunkulu, has confessed to God, loyo mthandazo awunamandla. That prayer, Into enza ukuthi umthandazo wethu what makes our ube prayer namandla be powerful, ukurepenta phambi kwaNkulunkulu, ukuconfessa phambi is kwaThixo. repent and confess. Mase siconfessile, Once you've confessed sarepenta phambi and kwaNkulunkulu, repented before God, siyakwazi ukusondela we can come closer kwipresence kaNkulunkulu. into the presence of God. Ngoba uma singarepentanga, For if we don't repent, sisuke siphambi we kwaNkulunkulu, are before God, sisuke singekho ebukhoneni but we are bakhe. not in His presence. Kunomehluko There is a difference ukuba phambi kwesihlalo between being in front of nokuba His seat sebukhoneni bakhe. and being in His presence. Ebukhoneni bakhe singena ngokuthi sizihlambulule, singena ngokuthi sivume. Once savuma, Once we confess, lithi iBhayibhili, the Bible says, uNkulunkulu umnene God is futhi merciful, ulungile ukuba asithethelele asixolele that He may forgive us izono zethu. for all our sins. Yiloko esiyokwenza manje. That's what we are going to do now. Siyasondela phambi kwesihlalo We are somusa getting closer to the throne of mercy. sikaThixo. Masefika kuye, When we get to Him, siyavuma phambi kwakhe, we'll confess before Him. siyophakamisa Lift izandla, up our hands siyoguqa on ngamadolo, our knees siyolala and ngezisu, we'll lie on our sithi bellies shwele Baba, and we will say, "Lord, sonile kuwe, we have sinned before you. sixolele Nkulunkulu, Forgive us, O Lord. sihlanze Wash Nkulunkulu." us, O Lord." We Sesiyothandaza. are about to pray. Yilowo nalowo May each individual kuzofanele ayikhulekele must examine phambi themselves kwaNkulunkulu before the Lord egameni in the likaJesu. name of Jesus. Yilowo nalowo May each one kuyofanele will avume need to confess phambi kwaNkulunkulu, in front of the Lord. athi Nkulunkulu, Say, "God, Baba, Father, bonile I have sinned phambi kwakho, before you. ngisilelwe inkazimulo, ngiyathandaza, I pray, ngixolele, forgive me, ngihlanze, wash me, ngithethelele forgive me, O Lord, ngegazi for the likaJesu." blood of Jesus. Asiphakameni ngeenyawo, Let's stand on our feet. kube lowo nalowo May each individual abeseyathandaza, then go and pray. kube lowo nalowo May each individual abeseyavuma, then confess. kube lowo nalowo Then each individual egameni in the likaJesu name of Jesus avume izono zakhe, confess their sins. azihlambulule phambi kwaNkulunkulu. Shaya izandla zakho, Clap your vula hands. umlomo. Open your mouth. Begin to pray now. It's your time now. Begin to pray now. Begin to confess your sins now. Begin to repent before God now. In the name of Jesus. Wonke umuntu akashaye izandla abeseyathandaza. Khuluma noNkulunkulu manje. Khuluma noNkulunkulu manje. Khuluma noNkulunkulu manje. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Baba wethu longcwele. Baba wethu lophilayo. Baba, egameni likaYesu. Baba, egameni eliphilile. Baba, egameni elinamandla. Baba, egameni elikhuluma intethelelo. Sesikhona Thixo wethu ngaphambi kobuso bakho. Nangalesi sikhathi Baba, size kuwe Nkulunkulu namandla, size kuwena dwala lethu ngegama likaJesu. Sizovuma, sizozihlambulula Baba egameni likaJesu. Asenzile kahle Baba, sonile phambi kwakho Nkulunkulu. Sicela intethelelo, sicela Baba usihlanze ngalo Baba igazi likaJesu. Baba wethu longcwele, Baba wethu lophilayo, lapho siyenzile kahle khona Nkulunkulu ogcwele, sixolele dwala, sithethelele zonke izono nawo wonke amacala esiwenzileyo ngaphambi kobuso bakho. Baba wethu longcwele, Baba wethu lophilayo, Baba egameni likaJesu, Baba egameni eliphilile. Wonke umuntu akathandaza, wonke umuntu akathandaza ngegama likaJesu. Baba wethu namandla, Nkulunkulu ongcwele, sixolele dwala, kuningi esikwenzile okuphambene nentando yakho. Yingakho sikhuleka, yingakho sivuma ngegama likaJesu. Wash us, Almighty God. Cleanse us, Father. By the precious blood of the Lamb, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Oh, Rabasata Rababosa, Rikataria Babosaya, Mantelebe Sekeleboya, Inababosa Telebe, Repepepe Setelebobos, Rabasatalaba, Ramando Bobosaya, Rikataria Baba, Mando Seprekata, Lipapa Satani Baba, Yamantelebebe Seke, Inamababo Santa, Inamababo Seke, Rapa Satani Babo, Ramando Sika, Repepepepe Saya, Shayizandla, shayizandla, uvula umlomo uthandaze. Pray, everybody pray, everybody pray, everybody pray. Yena baba santa baba. Yena baba baba santele. Yina baba baba kusataka. Yina baba baba sondo. Yina baba baba ya. Yina baba baba seketete. Ikata parata. Ikapa pa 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 pa. Repepepepepe. Ripapapa suta. Ramakosaya. Rendele bosate. Yandala baba bosa. Yana makula baba. Yana mandeseta. Yana namakotekesa. Yana nababosia. Doro baba baba seke. Ondoro baba baba sanda. Ondoro baba baba yeke. Ira baba baba santa baba baba. Ina baba baba kushataka. Ina mama mama sondo. Ina baba baba santaya. Repepepepeya. Yata paruka pasai. Yata paruka patos. Ina makotoshate. Rimando sibrakata. Ina baba seketele pepesa. Ina makutamaya. Ina baba babosaya. Bayatha Nkulunkulu. Bayatha Thwala. Bayatha mdala wezinsuku. Nalifa lakho. Naba abantwana bakho. Baba ngiyathandaza egameni likaJesu. Sithethelela Nkulunkulu. Sihlanze Thwala. Ngalo baba igazi likaJesu sihlambulule Nkulunkulu ngalo izwi lakho ngoba izwi lakho liyisigezo samanzi. Baba wethu oyingcwele, thethelela leso naleso sono. Xolela Nkulunkulu abantwana bakho lapho esona khona, lapho esingahambile khona kahle. Sixolela Moya oyingcwele ngegama lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Siyabonga Nkulunkulu wethu, siyabonga Dwala, in Jesus' mighty name, amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Asimshayeleni izandla kakhulu uNkulunkulu. Qhwabeleni isandla esikhulu uMoya oNgcwele. Mshayeleni izandla, mshayeleni izandla, mshayeleni izandla. Glory to Jesus. For the last time asimshayeleni isandla esikhulu, sishayela igazi likaJesu izandla ey'nkulu. Oh, hallelujah. Shayeleni ihlombe elikhulu uMoya oNgcwele. Ngiyamuzwa ukhona phakathi kwethu. Oh, glory to Jesus. Oh, hallelujah. Come on, bazalwane, come on. Asimshayeleni izandla kakhulu. Mighty Jesus. Mighty Jesus. For the last time, shaya izandla. Ubonke igazi likaJesu, igazi elikhuluma intethelelo. Amen. Hallelujah. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi uYesu. Ngaphambi kokuba siseve isidlo senkosi. Ngabe ukhona yini umuntu okhona phakathi kwethu noma abantu abakhona phakathi kwethu abathi mfundisi ngicela uthandaze nami, ikhona enkonzweni kodwa bengakamamukeli uJesu njengenkosi nomsindisi? Angabe ukhona la, ngicela uphakamise isandla sakho la ukhona. Ngifuna nje ukukhuleka nawe. Akuve kubalulekile ukwamukela inkosi uJesu ukuze nawe ukwazi ukuhlanganyela nathi kulesi sidlo, isidlo senkosi esabantwana bakaNkulunkulu, asisona esabantu abangakholwa, kodwa nenkonzo yabantu abakholwa. Khona mhlawumbe umuntu othi abacela ukuthandaza nami noma acela ukhuleke nami, ngiyayidinga inkosi empilweni yami, ngicela uphakamisa isandla sakho la ukhona, ngifuna nje ukukhuleka nawe egameni lenkosi uJesu. Angisiboni isandla. Onango umfowethu uphakamise. Inkosi ikubusisa, my brother. uNkulunkulu akubusise, my brother. Ngiyacela phakama uze lapha phambili, phuthuma masinyane, my brother. Nomunye ophakamisela isandla, mhlawumbe angisiboni. Mshalele isandla esikhulu, Nkosi yami. Wa wamuhle uNkulunkulu. Iza ngapha, mfowethu, ume nje lapha phambi kwami. uNkulunkulu akubusise, my brother, uzwa izwi lakhe egameni lenkosi uJesu. Khona omunye okhona ungasabi futhi ungawasabi amehlo abantu. Uthi iBhayibheli, onamahloni ngami phambi kwabantu, nami ngiyoba namahloni ngaye phambi kwababa nengilosi zezulu. Ungabe namahloni ngoNkulunkulu. Ufane nale nsizwa phakathi kwabantu abaningi, bagcwele ibandla, ephakama insizwa yamukela inkosi uJesu. Ake nimphinde futhi ngezandla ezinkulu. Cela futhi uphakamise izandla zakho zombili. Malikhona iBhayibheli ekhaya, ubambe lembhalo kwabaseRoma 10, umfundele uverse 9 no 10 no 11. Lithi lelizwi mawuzolifunda: ngokuba umuntu uyakholwa ngenhliziyo, bese umuntu uyavuma ngomlomo, kube ukuthethelelwa kwezono. Umbuzo uthi, yini umuntu ayikholwa ngenhliziyo? Yini umuntu ayivuma ngomlomo? Umuntu uyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu wehla weza emhlabeni wazofela izono zethu. Umuntu uyavuma ngomlomo, avume ukuthi ngempela uJesu inkosi futhi ungumsindisi. Lithi iBhayibheli, mawukholwa yiloko, usindisiwe, ungumntwana kaNkulunkulu, izono zakho zithethelelwe. Ngicela simshayele one more time izandla. Cela ibandla lonke limncedise, singema ngezinyawo. uNkulunkulu uyayihlonipha ke into yokusindiswa komphefumulo. Naswalithi iBhayibheli, ingilosi zima ngenyawo, zishaya izandla makusindiswa umphefumulo emhlabeni. Kithi nje kuyinto elula, kanti kwizulu kumina a lot. Cela ibandla ngasemumva limncedise umfowethu. Mfowethu, ngisale emumva ngalamazwi. Thana, Nkosi uJesu, ngilizwile izwi lakho namhlanje, ngiyavuma ukuba ngonile phambi kwakho, ngisilelwe inkazimulo. Nkosi uJesu, ngicela ungithethelele zonke izono nawo wonke amacala engiwenzileyo ngaphambi kobuso bakho. Nkosi uJesu, ngicela ubhale igama lami encwadini yokuphila, ulesule encwadini yokufa. Wena Sathane namadimoni akho nemimoya yakho, namhlanje ngiyakudivosa, ngithi awusenamandla, awusenagunya empilweni yami. Ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyabonga, Nkosi uJesu, ngomusa wakho ongenzele wona. Ngiyakuthembisa ukuba lesi sinqumo engisithatha namuhla ngiyakusifeza empilweni yami. Uzobuya, Nkosi uJesu, uzolanda ibandla lakho elingenasici. Amen, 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 amen. Shayelani uNkulunkulu izandla. God bless you, my brother. uNkulunkulu akubusise. Welcome to the kingdom of God. Mshaleni isandla kakhulu, bazalwane, mshaleni izandla. uNkulunkulu akubusise, mfowethu. Haleluya. Ngiyacela bazalwane, obaba esinabo, mfundisi, sondelani lapha ngaphambili egameni lenkosi, sizoseva ibandla lenkosi. Baba ongcwele, uNkulunkulu onamandla wonke, lona ngumzimba wakho, leli, Baba, igazi elachitheka, Baba, emnqamlezweni, zathethelelwa, Nkosi, zahlanjwa izono zethu. Baba, ngiyakhuleka phezu kwalesi sinkwa, ngiyakhuleka, Baba, phezu kwaleli wayini. Ngiyacela Nkosi ukuba uguqule lesi sinkwa sibe ngumzimba. Baba, uguqule leli wayini libe yigazi. Baba wethu namandla, siyakhumbula imisebenzi yamandla owayenza eKhana laseGalile lapho kwakunomshado khona. Wakhulekela amanzi aphenduka aba liwayini elimnandi. Namhlanje sithi Baba, sikhulekela leli wayini ukuba Baba liguquke libe yigazi likaJesu, lesi sinkwa sibe ngumzimba wakho. Baba wethu oyingcwele, hlambulula lesi sinkwa, hlambulula leli wayini libe Baba ngumzimba, lesi sinkwa sibe ngumzimba, leli wayini Baba libe yigazi. Baba, kunezifo ezingaphakathi emzimbeni yethu namhlanje, igazi namhlanje, lo mzimba esiwudlayo uyophilisa nezifo zethu, uyosiqinisa thina sibuthakathaka, uyovula iminyango. Baba wethu oyingcwele, egameni likaJesu, yilowo nalowo oyohlanganyela, Nkulunkulu wethu, imangaliso ziyokwenzeka ngegama lenkosi uJesu, ngegazi Baba likaJesu. Siyabonga, Nkulunkulu ongcwele, in Jesus' mighty name. Sithi uzuko lonke malube kuwe Baba, izibongo, inkazimulo, ubukhosi Baba, sikunikela kuwena ngoJesu Kristu inkosi engcwele. Thank you, Father, in Jesus' name, amen and amen. Shani isandla esikhulu bazalwane egameni lenkosi. Haleluya. Ningasivulela nasi isinkwa, akuqale sona phambili. Nawe ngicela kubo bonke abazalwane, uzawuqala isinkwa, bazokunika isinkwa. Ngicela ukuthi usibambe, ungasidli, usibambe ngesandla sakwa right, bese kuthi kuzolandela iwayini leli, nalo futhi ulibambe ngesandla sakwa left until mina ngize ngikutshela ukuthi usungadla, usungaphuza. Okwamanje uyabamba esandleni sakho egameni lenkosi uJesu. Hlala emva kwami, umfundisi wami. Maniqeda uke nize ngapha stage, bakhona abangapha egameni lenkosi uJesu. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. I am thankful for the blood of Jesus. 'Cause he's one that is Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Grateful, I'm grateful. Oh, Jesus, for He's one, she's one, that is Oh, I Hallelujah. Hallelujah. Oh, wahlatshwa, oh, wahlatshwa, eh. Hallelujah. Hallelujah. Oh, wahlatshwa, oh, ake sihlabelele. Oh, wahlatshwa, eh. Hallelujah. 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 Wowahlatshwa. Wowahlatshwa. Hey. Hallelujah. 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 Oh, wahlatshwa yena. Yakhonotha yena. Hallelujah. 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 Ngiyacela iwayini lisashoda ngapha stage. Nitholile nonke bazalwane. Ushoda amaglasi. Tholani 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 amaglasi nalo wayini. Thank you, Jesus. Bangaki abantu abangakatholi? Okay. Nitholile nonke babili. Babili bese niza ngapha e-stage bawu-4. Bawu-4 la stage. Isinkwa abasitholile. Bawu-6. Oh yes. Oh bafethu ngikhohlwa kanjani? 6. 6 ngapha ngasemuva. Siyacela nje nisibekezelele bazalwane sesiqedile. Sesiya emaphethelweni enkonzo yethu. Wonkosi bayethe bayethe Nkosi Jesu Yesu Oh Nkosi bayethe bayethe Nkosi Jesu Nitholile nonke bangcwele. Bese ushiyela ushiyela ikhaphi elilodwa ushiyela iglasi. Kodwa uzani bobaba. Osenizisevile. Ningaboyisenza senisevile. Nkosi bayethe bayethe Nkosi Jesu Oh Nkosi bayethe. Jesu. Oh Nkosi, Nkosi Ayethe. Ayethe. Nkosi Jesu. Amavesi amabili. 24 levesi elilandelayo bese siyaqeda umsebenzi wenkosi. Jesus. 24. Wabonga wasihlephula. Wabonga wasihlephula. Wathi, Wayesethi, lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nini. Lokhu kungumzimba wami ohleshuleyo. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Lokhu ngenzeni ukuba ningikhumbule. Njengoba ubona sekungama piece piece, sekuhleshuliwe from kulofu ophelele, yingakho sekumzimba ohleshuliwe. Singadla umzimba wenkosi. Nkosi Jesu. Ivesi elilandelayo. Kanjalo wathabatha nesitsha. Kanjalo wathabatha nesitsha. Emva kokudla kwakusihlwa. Emva kokudla kwakusihlwa. Wathi, Wayesethi kulesi sitsha, lesi sitsha siyisivumelwane esisha egazini lami. Lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke Lokhu kwenzeni zikhathi zonke enisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. Enisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. Singaphuza igazi lenkosi. Rekatalia bababosi. Cela nisiqoqele amaglasi bese siyaphakama sima ngeenyawo siyambonga uNkulunkulu. Nalabosi. Londolobobosi yababa. Kandele bosi baba baba. Zebronda baba sita na babosi. Rokota baba bas tala baba. Shenanamando sadeya ados. Wonke umuntu akathandaza avula umlomo wakhe abonge uNkulunkulu. Kababasi. Come on, everybody pray, everybody pray. Bonga uNkulunkulu ngalomsebenzi waseCalvary. Bonga uNkulunkulu ngalokhu akwenzile. Shaya izandla zakho uvula umlomo bese uyabonga. Osabandele bosekela. Ora baba baba sethele bebe. Re baba baba sithala baba baba. Komandele bebe bebe seke papa papa. Shota papa papa yentere bobo bosikaba. Shota papa papa yentere bebe bebe. Ra papa papa sota la baba baba ya. Shenana la makobo seketere bobo bobos. Ikamante seteli baba bosa. Re baba baba sota paya. Baba wethu oyingcwele siyabonga uNkulunkulu wethu. Sibonga umsebenzi waseCalvary. Bayethe uNkulunkulu namandla. Bayethe Dwala. Bayethe mdala wezinsuku. Bayethe sonini nani. Bayethe ngqongqoshe. Bayethe uNkulunkulu. Sibonga Baba ukuphiliswa. Siyaphila Nkulunkulu. Saphila namhlanje. Sakhululwa namhlanje. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga Nkulunkulu wethu. Siyabonga dwala lethu. Siyabonga dwala lensindiso. Baba wethu namandla onke. Busisa Baba ibandla lakho. Philisa Baba ibandla lakho. Qashula Baba zonke izibopho. Breaker zonke inqalekiso ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla. Baba wethu loyingcwele. Baba egameni likaJesu. Siyabonga Nkulunkulu. Siyabonga Dwala. Siyabonga Mdala wezinsuku. Siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Siqalo nesiphetho. Thank you God for your mercy. Thank you God for your grace. In Jesus mighty name. Oshata bako sata lipa sotolo santa ikapapa sayana baba yatelebebe setela baba kuna baba boshikaba. Siyabonga Moya Oyingcwele. In Jesus name. In Jesus name. Shaya izandla zakho bese uvula umlomo uyabonga. Shaya izandla zakho uvula umlomo ubonga uNkulunkulu. Oh yes Lord. Oh glory to Jesus. Oh glory to God. Oh hallelujah. Ela mandele bese kele beboya. Shandeya babosa talaba. Thank you, Master. Thank you, wonderful counselor. Thank you, King of Glory. Shaya izandla umbonga uNkulunkulu. Shayele kakhulu ihlombe, mshayele kakhulu ihlombe. Oh hallelujah. Shaya kakhulu izandla egameni lenkosi. For the last time wonke umuntu akashaya izandla avule umlomo abonga uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Baba siyakubonga, siyakubonga. Sesiyathandaza. Inkonzo yethu isifinyelele emaphethelweni bangcwele, ngicela sishayele uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Siyabonga kakhulu, singahlala phansi imizuzu emibili ukuya kumzuzu emthatha. Ke niphinde nishayele uMoya Ongcwele ihlombe elikhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kubo bonke ababukeli bethu abasibukele nabazothola le video later. uNkulunkulu womusa anibusise lapho emakhaya. Remember this, kubalulekile ukuthi uhlanganyele kwisidlo senkosi. Ukuphila kwakho, i-deliverance yakho, i-restoration yakho kula ilele khona. uNkulunkulu womusa akubusise. Bawuthi Apostle Babushabalala, ngiyabonga ngale nkonzo osanda ukuyenza, inkonzo yesidlo senkosi. Nami ngizoyenza, ungakwenza uwedwa ekhaya. Akusukuthi iHoly Communion uyidla only makusesontweni. Ekhaya uma ungazizwa kahle, ungaphili kahle, ungasithatha isinkwa njengoba senzile, uqale uthandaze, ukhuleke, confesse phambi kwaNkulunkulu. Emva kwalokho bese uyasithatha isidlo senkosi, udle isinkwa, uphuze futhi newayini eligazi likaJesu. I-healing yakho uzobona. Kukhona abantu nje la namhlanje uNkulunkulu abaphilisile, abanye bebahlushwa yibeletho, ibeletho zabo bezingekho right. Kunabantu nje abanamaphupho amabi namhlanje ngoba udle isidlo senkosi, imimoya, amadimoni, abathakathi, amadliso. Abanye bazobhodla after this sidlo, abanye kuzozwa kuba ngathi kusika isisu, ngathi nje khona into ekuthumayo nje ithi phuthuma phuthuma phuthuma, ungakubambi, udedele, ugijime, ufike ushaya unumber 1, ushaya unumber 2, whatever lokho okufuna ukuthi ukwenze wena kwenze, ngoba uzobe sesebenzile uNkulunkulu ngaphakathi kwakho. Cela simshayele isandla esikhulu uThixo. Siyabonga kakhulu ke isikhathi somnikelo. Ngicela bonke abasemakhaya, please keep on sowing that seed, keep on praying for us. UNkulunkulu womusa anibusise lapho emakhaya. I am your Apostle MJ Shabalala. I salute you. May God bless you. Amen.